Мин Такалова Эльвира Сәлмән ҡыҙы буламын. Быйыл 80 йәш тулды. Әсмә апайҙың фольклор төркөмөнә, Ҡош юлы төркөмөнә 1990 йыл килеп ҡушылдым. Шул йылда уҡ әҙерлек бара ине. Ишмулла Дилмөхәмәтовтың юбилейына Иҫке Яҡупҡа барып, сығыш яһап, беренсе урынды алып ҡайттыҡ. Шунан һуң китте Имабайға арналған конкурстарҙа йыл һайын йә Ишмулланыҡы, йә Имабайҙыҡы, йә Өфөгә барабыҙмы, төрлө конкурстарҙа ҡатнашып, призлы урындар алып йөрөнөк. Ашҡаҙар таңдарына, Салауат йыйынына барып, мына беренсе урындарҙы алып ҡайттыҡ. Минең төп һөнәрем тип әйтәйемме, мандолинала уйнаным, һаман аккомпанировать иттем. Әсмә апайҙың шул хәтлем мына талантлығын, талантлылығына иҫ китә торғайны. Ул режиссер ҙа, ул берәй көйҙө ҡайҙандыр килтереп сығарып, элекке көйҙәрҙе тергеҙеп, онотолған көйҙәрҙе тергеҙеп, шуларҙы мына беҙҙең менән бергә йөрөттө инде ул көйҙәрҙе. Мәҫәлән, бер ваҡыт Баймаҡта таҡмаҡтар йыйыны булғайны. Шунда оҙон таҡмаҡтар, күп таҡмаҡтарҙы алып барған. Миңә мандолинала һигеҙме, туғыҙмы көйҙө алыштырыр кәрәк. Мин өлгөрмәйем алыштырып, ул башлап ебәрһә, мин ҡушылып китәм инде. Шул хәтлем хәтере яҡшы булды уның. Шуғалыр ҙа инде ул мына анонса нейҙәрҙә йөрөп, конкурстарҙа йөрөп, ул бөтә нескәлектәрен иҫендә тотоп, беҙгә өйрәтеп йөрөүе үҙе бер талант булды инде. Уға бөтә кеше лә һоҡланды. Бер йылы беҙ дүрт, биш кеше генә барҙыҡ Ҡош юлы менән. Бер форум бара ине фольклор буйынса. Унда инде ул ултырып алды ла, һорашалар бит инде. Вот шуның башын һөйләтәләр ҙә, аҙағы нимә менән бөттө тип. Туй йолалары күп ине. Бөтәһен дә һөйләттереп, иҫтәре китте инде. Мына шул хәтлем йолалары күп ине аның. Беҙ мына һарауысты күрһәттек, сыбыртҡылау да күп йолаларҙы күрһәттек инде сәхнәләрҙә, республика сәхнәләрендә. Баш йолаһы Стәрлебашҡа барып, беренсе урынды алдыҡ бит инде. Шулай Әсмә апай арҡаһында беҙҙең бармаған ер ҡалманы, алмаған урындар ҡалманы тип әйтергә була. Шуға күрә беҙ аны тик яҡшы яҡтан ғына иҫләйбеҙ, онотмайбыҙ. Рәхмәт уға.